Bonjour, madame. Ah, bonjour, facteur. Comment allez-vous? Ça va, merci, et vous? Très bien. Alors, il y a quelque chose pour moi aujourd'hui? Ouais. Eh ben, j'ai du courrier pour vous, madame. Ah, voilà qui est parfait. Voilà, madame. Merci. C'est tout? Et mon mandat, alors? Je suis désolé, madame. Oh, c'est vraiment, ça commence à bien faire. Allez, bonne journée, facteur. Au revoir. Ah, bonjour, facteur. Bonjour, monsieur Xavier. Comme d'habitude, vous attendez mon passage. Oui, bien sûr. J'espère que vous avez du courrier pour moi aujourd'hui. Eh ben, aujourd'hui, j'ai une lettre pour vous. Voilà. Merci. Ah, enfin, j'espère que ce sont de bonnes nouvelles. Il me semble que j'ai toujours apporté de bonnes nouvelles. Oui, bien sûr. Je me fais du souci pour la vieille. Elle a des soucis de santé en ce moment. J'espère qu'elle va mieux. Et que vous me parlerez demain. Oui, bien sûr. Bonne journée, facteur. Au revoir, monsieur Xavier. Au revoir. اهلا عبد الكريم. سي بشير واش راك؟ لاباس. ياك ما رانيش متاخر على الموعد. لا لا راك في الوقت. عبد الكريم واحد ما تبعك ولا شت حاجه ولا ما نظنش. على بالك بلي خدمتي علمتني نتولاها مع الرايح والجاي. ما تنساش بلي راني فاكتور ونتجول وين تقول لي ساكتي هذه. حبوا ولا يكرهوا. بارك الله فيك. ريح ريح عبد الكريم. بارك الله فيك. واش عبد الكريم كان جديد؟ زادوا زوج مبرجات تاع التفتيش. اها. هذاك اللي فيه نهج جوفال خفيف شويه. لكن الاخر اللي داروه في لابلاس صعيب بزاف. يحب يقول ولاو اربع مراجعات. لكن كلها في مداخيل الاحياء نتاعها. هذا هو الشيء الجديد. عبد الكريم. الشيء الجديد هو كيعاد الخوف من جهتهم دوق ما كانش مكان وين يقدروا يتمشاو في لهنا تبارك الله في الخدمه اللي درت بغير مزيه راني مستعد نضحي اكثر اذا طلب مني النظام هذا ان شاء الله كل حاجه في وقتها الخدمه اللي درتها ساعدتنا سوا سوا المعلومات عاونوا بزاف الفدائيين الله يعطيك الصحة تفضل هذا اللي كنت اسمع فيه جاك وحده؟ وحده ايه وعمر وراه يا اخي على بالك سي بشير ما نحبش نفهم بزاف نستعرض بك واش عبد الكريم عجبتك الفكره هذه ما يلقاها غير اللي على بالو بها
عليكم السلام. بوزيد تعرف هذا؟ باين من الحطه تاعو فاكتور. فاكتور هذا هو اسمه عبد الكريم، حبيب الناس واسوا. متشرفين. متشرفين. هكا بوزيد، الامانه تاعك وجدت، لازم تكون عند موليها قبل الظهر، فهمنا؟ كن متهني يا سي بشير. Oui, allô, qui est avec moi? C'est pas vrai. Ce matin? D'accord, d'accord. Oh là. Et alors? Tu sais, René, il faut qu'on règle cette affaire aujourd'hui, hein. Tu sais, l'armée vient encore de téléphoner, de le remettre le coco. Il paraît que c'est un gros poisson. Il n'est pas de notre compétence, disent-ils. Une manière très polie de dire que nous sommes des incompétents, hein. Eh bien, ils n'ont qu'à venir le chercher et se démerder avec. Tu sais, Yves, j'ai l'impression qu'on ne peut rien tirer de lui. Il n'a rien à dire. Qu'est-ce que tu racontes? N'a rien à dire? T'as vu, toi, un bougnoule qui n'a rien à dire? Ou il se met à table ou je lui fais la peau? Passe-moi Jean-Paul. Jean-Paul, alors t'as avancé avec le canard là? Rien. De quoi tu as peur? Tu gardes tes peurs pour toi. Bon, je descends. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Quand tu les vois dehors, ils ne cessent de jacasser, de parler, ils parlent, ils parlent, ils parlent. Et ici, pas un mot. Tu comprends ça, toi? Allez, lève-toi, t'as de la visite. Allez, lève-toi. Voilà. Ouais, c'est ça, quel mort. Bon, il paraît que t'es un gros fumeur et t'as pas fumé depuis 2 jours. Ça doit être très pénible pour toi. Plus pénible que les sévices. Et regarde, regarde comme je suis gentil. Hein. Je vais même t'offrir une clope. Hein? Offrez de la princesse. Allez, ouvre ton bec. Et ça, sois gentil. Voilà, c'est bien, c'est bien. Voilà. Allez, respire, voilà. Prends ton temps. Alors, il paraît que t'as quelque chose à me dire. Hein? Je ne sais rien. Mais c'est pas vrai. C'est pas vrai. Tous ils n'ont rien à dire. Bien. Tu dis à Gros René de téléphoner au capitaine de l'armée qu'on va lui remettre le paquet cet après-midi. Mais avant, tu sais, il faut le ranger un peu. Hein. Voilà. Oui, chef. Ouais. Sinon encore, ils vont nous traiter de sauvages. Et tu sais ce que m'a dit ce capitaine? Que mes méthodes recrutent pour le terrorisme. Et maintenant que l'armée
Un se mêle des affaires de la police alors on n'est pas sorti de l'auberge. Et ce capitaine, je ne l'aime pas. Allez, va, arrange-le. Il n'oublie pas de dire à René. Allez, vas-y. D'accord, chef. Allez, tais-toi. Et avance. Avance. Pas soufflé mot depuis notre départ. Qu'est-ce qui se passe, hein? Alors, je ne t'ai pas demandé de m'approuver. Hein? Non, mais je pense seulement que... Ne pense surtout pas! Laisse-moi penser à ta place. Tiens, arrête-toi sur le bas-côté, là. Là, là, très bon. Ouais, je crois que ça ira, là. C'est bon. Bon. Fais-moi sortir le gros rat, là. Allez, viens, viens, viens. Viens, viens. Viens. Hein? T'as vu ces montagnes en face, là? Je sais que tes frères Bougnoul sont là-bas. Et t'aimerais les rejoindre, hein? Hein? Ouais. Allez, t'es libre. Hein? Hey, vas-y, sinon je vais changer d'opinion, là. Et tu sais pourquoi je te libère? Parce que t'es un brave, toi. Ah, oh, t'as pas dit un mot. J'aime ça. Allez, va les rejoindre, va. T'es libre. Mais vas-y, nom de Dieu! Mais vas-y les rejoindre, merde! Je t'ai dit qu'ils n'ont rien d'humain. Regarde, le sein animal, il court comme un lièvre, un coup à droite, un coup à gauche, pour perturber le chasseur. Ah là là! Ashhadu an la ilaha illallah. واشهد ان محمد رسول الله تحيا الجزائر باو T'as vu, hein, le chasseur est toujours très fort, hein. On se casse. Vas-y. Qu'on fait maintenant? Eh ben, on retourne gentiment au bureau et pour faire notre rapport sur ce malheureux incident. Bah, voilà ce qui s'est passé. Il a fallu s'arrêter pour que le détenu fasse ses petits besoins. On lui a enlevé les menottes. D'accord. Et il a tenté de s'enfuir, alors je l'ai mortellement blessé. C'est mort. Voilà. Et tu crois qu'ils vont avaler ça? Ah, ça va, hein? Je m'en contrefiche, hein? Moi, je suis là pour défendre mon pays, je le fais à ma manière.
زيدك أني زيدك أني زيدك أني زيدك أني زيدك أني زيدك أي ندير رمزي مسكين صحيت شوف هذا رمزي مسكين وهذا أسبوع سكين ليل طول ما يغلبش هو ماذا به أعطيه اللعب وخليه سمعت واش قالت أمك قالت حبسو هذا أمر ما علينا غير نطبقو لو كيتعشى وليدي سمير ويرقد ما غدوة يكبر شوية أنا راني راح نطيح بالجوع العشاء راهو ساجي ما تقلقش خليتو يبرد شوية برك يبرد هذا اللي يبرد ما يكون غير عيش هو بالذات شوف أنا نخطف رجلي ندي شوية عيش لما عالجية ونرجع ماليه عملتي مليح أستناي أديهم لما عالجية هكاكش ما تشري بهم مالي ولدرقد بالجوع هي معليش خليه يرتاح شويه كي نقدر ناكلو هيا كل هيا بدا بسم الله هيا يا رجل كل دوك تبرد الماكله راديو مش حتهرب على بالك بسم الله قول لك مريم فرنسا ما بقى لهاش في البلاد ان شاء الله يا عبد الكريم إن شاء الله يا ربي ولطف واش كاين تاني وين رايح يا عبد الكريم ارجع ارجع روحي اقعدي مع الطفل وما تحركيش هذا رهيب ما تعجبش يلا ايش بتروحك ايش بتروحك عبد الكريم دوك يشوفوك رد بالك عبد الكريم رد بالك يكون معه يا ربي
يا ربي يلطف. اليوم ليلة كحلة أخرى على الحي هذا. Allez, mange. Mange, ma chérie, mange. Tu dois manger pour grandir et devenir une belle personne. Comme ta maman. Alors, qu'est-ce que je dis à ma mère? Non, je t'ai dit non! Ce n'est pas le moment! Mais parfois, j'ai l'impression que tu ne vis pas dans ce pays. Tu dois comprendre qu'on est dans la merde jusqu'au cou. Il s'agit de notre existence. Ce n'est pas le moment de me débiner et leur laisser le pays à ces bougnoules. Devrais-je les exterminer tous? Ce n'est pas le moment de me débiner et d'aller me reposer chez tes parents là, à Paris. Je ne suis pas un rat qui quitte le navire. Oui, d'accord, d'accord, je comprends que tu dois être fatigué. Et que tu as envie de te reposer. Tu peux aller te reposer chez tes parents. Mais seul. Hein? Sans ma fille. J'ai besoin d'elle. J'ai besoin de sa présence. Pour me sentir. Pour croire que je suis un peu humain. Tu comprends ça? Eh bien sûr. Bien sûr, tu ne peux pas comprendre. Ces bonnes femmes qui ne comprennent rien à rien. Pardonne-moi, ma chérie. Qu'est-ce que t'as? Elle veut me quitter en emmenant la fille. Bon, allez, vas-y, vas-y. Roule, roule, roule. Viens, toi. Bonjour, monsieur. T'as quelque chose pour moi? Oui, monsieur. Tu sais qui c'est qui nous envoie une carte postale? Qui? C'est Pierrot là qui nous envoie une carte postale. Et tu sais d'où? D'où? De Marseille, il passe de bonnes vacances. Il en a de la chance. Il nous l'envoie pour nous narguer. C'est un lâche, il a réussi à se démobiliser. Bonjour facteur. Bonjour madame. Est-ce que mon mandat est arrivé? J'ai bien peur qu'il faudra encore patienter pour le mandat. J'espère que ça ne saurait tarder. Merci, au revoir. Au revoir, madame. Voilà.
لاباس اخويا لاباس، مرحبا بك سي. الله يسلمك خويا، الله يسلمك. قول لي خويا بشير، وقيلا ندخلوا لداخل. انا مليح هنا. راك متاكد؟ متاكد، ما تخممش، رانا في امن. خلاص كيما تحب. سعيد عمي عزيز. سعيد ماشي وليد عبد الرحمن الله يرحمه ويرحم جميع الشهداء، هو بالذات راني جبته معايا هنا كاش ما يعاون خوتو صغار وامو. سبحان الله، تقول باباك كان صغير. اسمع وليدي، روح جيب لنا قهوه. روح عمي عزيز، شحال ندير السكر؟ انا كيما العاده ما نبلاش. اسمع، ما تبقاش الدور في الزنقه حتى يطيح الليل. سخونه نحبها. اقز هاك سمعت، سخونه عزيز. مادام عيط لي نجي لهنا انايا بنفسي، يحب يكون حاله خطيره. ما نطولش عليك يا خويا بشير، الجبهه راهي خدات قرار باش تقضي على اكبر ضابط الشرطه الفرنسيه. اللي هو الكوميسار ايف. ايف قتال، قتال كبير، ما عنده لا رحمه لا شفقه. واش هو رايك؟ جيب اخذت قرار صح. انا نفكر، صبر عليا شوف. بصح ما لازمكش تطول، لازم في اقرب وقت، على خاطر الكلب هذا كومتالو راهم كل يوم يقتلوا في جزائريين ابرياء. تحسوا اللي لاجيري فرونساز خلصت عليهم. هبلوا هبلوا يا خويا بشير، هبلوا. شحال استنيت هذا القرار؟ Et toi, sors-moi tes papiers. J'habite là, juste en haut du quartier. Je m'en contrefiche. Tes papiers, je t'ai dit. C'est quoi ça? Ma carte professionnelle. Tu es facteur? Oui, fonctionnaire. Bien. Allez, entre chez toi. مساء الخير عبد الكريم. شكون؟ عمي الطاهرة. قول لي عبد الكريم، الكلاب هذوك ما هنا اللوط في الزنقة؟ عمي الطاهر واش قاعد دير هنا؟ خش نشم شويه هو. لا لا، هو تاع ربي تاني راح يقطع علينا ما لم هنا. راه هنا والله غير عرفتها، انا شفت الرجل تقطعت وانا عرفتها باللي هنا. بصح ما تخافش عبد الكريم ابني، او يجي النهار وين يرفدهم ربي علينا، مهما يطول الزمان راهم يروحوا يروحوا. عمي الطاهر كون خير تروح للدار، ما تدريش. عبد الكريم ابني روح، روح طبطب، روح حلوا لك الباب، روح انا ما تخممش عليا. روح ابني روح. بصح ما تطولش. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. السلام عليكم. السلام. عبد الكريم خويا، مش عبد القادر قال لك مهزوا جماعه كبيره؟ شفتوا ولا ما شفتوش؟ بركا وما تقلقوا في ارواحكم، ما راهم غير يشوفوا في الكواغ تاع اللي طالع واللي هابط، وهذه حاجه والفنا بها. واش كاين جديد عبد الكريم؟ عبد القادر، عبد القادر ما كان لا عبد القادر ولا واحد اخر. روح كل مالا لما قولها بلي ما كاين والو، ما هزوهش وما طلعوهش. ام علجيه، راهم ما داو لا عبد القادر ولا واحد اخر. هدني روحك. وهو ما كانش فيها درك يجي ويحكموه ويزيدوش يشوفوه كيما الخطره اللي فات. ما يديو حتى واحد وما يكون غير الخير. ان شاء الله ان شاء الله. روحي تريحي ام علجيه واحكمي في ربي. ان شاء الله ابني، ان شاء الله ان شاء الله.
عبد الكريم نوض راني جبت لك الماء باش تدفي رجليك. هاي بارك الله فيك. بسم الله. خلي ليك. سامي راهو رد. مريم مش كاين، ما راكيش في حوالك. والله ما قدرت نعيش في الجو هذا يا عبد الكريم. الخوف ساكن لي في قلبي بعد ما خطانيش دقيقة. هذا هو حال الناس كلنا مريم، رانا في حرب، واللي ما يخافش ما راهوش في عقله. ما راكيش عايشة وحدك، راكي في وسط ناس ما خلت لهم فرنسا إلا الفقر والخوف يتقاسموه. الحمد لله اللي عندهم الإيمان بالله. يلا قولي لي وش هو الحل. يخي على بالك باللي روحي نفديها لك. الحل انا قلت لو كان بدلوا شويه جو كنا نهربوا شويه من جهنم هذه اللي رانا فيها، نروحوا نعقبوا يامات في الدوار عند امه. ها وحسب رايك اهل الدوار راهم في الجنه؟ النار، الموت، الدم، الدمار اللي يتم ما نعرفوش منه العاشره هنا في المدينه. صدقني يا عبد الكريم حابه نشوفهم. قولي لي هكذا، انا ما عنديش مانع نشوف مع الاداره تاعنا. اذا عطوني ايامات كونجي نضربوا فيها دوره عند الحاج والحاجه. هذا ما نقول لك. نقول لك روح نشوف القضيه اللي جبتولي وندير لك عشاء على الكيف. خويا وراسك عطاني شعل. عطيك شعل دقيقة درك شعلك. حبس واش فيك؟ عطاني شعل هذا مكان. هز يديك. هذه لعبة مع اخرين. ضلك هز يديك. قلت لك عطاني شعل. بس اسكت. احبس يا وحدة الكلب. اخوتي واش كان؟ اني اخوكم نعم الاخ اللي يبيع خوتو لفرنسا يا وحدة الكلب. انا نبيع خوتي لفرنسا؟ راكم غالطين اخوتي، راه واحد اخر. اسكت يا وحدة الكلب. انتقام لي روح الشهيد صالح الله يرحمه. حكمت عليك الجبهه بالاعدام. ارحموني يا خوتي، ارحموني اللي خاطرني. الله اكبر. تحيا الجزائر. تحيا الجزائر. موت يا كلب. ارحموني يا خوتي. هيا هيا هف هف هيا. J'arrive. Oh, quel sale! Qu'est-ce qu'il y a? Ils ont eu la brie! Et pourtant, je lui ai dit et répété de faire attention. Ah, ça, je te jure qu'ils vont me payer 10 fois plus cher, ça, je te promets.
Calme-toi, calme-toi. Nos services vont prendre en charge et on avisera. Mais c'était pas seulement un bon indice, c'était mon ami. Je sais. Mais je sais, calme-toi. Et qu'est-ce qu'on fait maintenant? Qu'est-ce qu'on fait? Quel carton là! Voilà! Alors, qu'est-ce qui se passe? Il y a un enterrement là? Hein? Eh ben, on va améliorer ça quoi! Un mort, ça suffit pas là! Hein? Ah, la sale race! La sale race! Eh, Romain! Regarde le carton! Allez, on se taille. Allez, on se casse. Allez, vite. Rentre. Vite. On se casse. Allez, vite, vite, vite. Bon, René. Oui. Bon, qu'on embarque le plus grand nombre possible de boulot dans le camion, là. Et n'épargnez personne. Allez-y, allez. Allez. Allez, vite. Allez. Merci, mon lieutenant, pour votre coup de main. Alors, on embarque la marchandise? Oui, tous ceux qui sont collés au mur, là. Votre barrage risque de ne pas porter ses fruits. Et pourquoi? Parce qu'on le voit à des centaines de mètres. Oh, ni crainte. J'ai placé mes hommes aux alentours, ils vont embarquer tous ceux qui rebroussent chemin. Et ce sont ceux qui rebroussent chemin qui m'intéressent le plus. Ils ont quelque chose à se reprocher, quoi. Alors, on y va? Allez-y, allez-y, mon lieutenant, allez-y. Allez, embarquez. Grand René, active! Allez, mettez-moi cette racaille dans le camion, là. Vite! Allez, plus vite! Avec ta bouche! Plus vite! Allez, vite, vas-y, vas-y! Allez! Vas-y! Allez. Pardon, allez! Vas-y! راك موافقني يا سي البشير بلي الامر ما يتحملش نزيدو نصبرو فوق هذا الشيء، خاصنا انو القياده عطاتنا تعليمات. وانا على حساب المعلومات اللي وصلتني مستحيل نفدوه في سيارته ولا قدام الكوميساريه. راني موافقك، بصح العمليه لازم تتنفذ بلا ما نخسرو فدائي واحد. طبعا هذا الشيء اللي نفكر فيها ربح، بصح الوقت ما راهوش في صالحنا. ما تنساش باللي زوج من الخواره ما عنده وفي يده تحت التعذيب. ربي راه معاهم في 24 ساعة. نقترح للخاوة الخطة نتاعي. Dis-lui qu'il me donne un seul nom s'il veut sauver sa peau. قالك اعطيني اسم واحد. اسم واحد dont tu veux que tu te rends dans. Qu'est-ce qu'il a dit? Il ne sait pas. Rien, chef. Ah,
Mourad. Mourad. Quel est son nom, Mourad? Tu dois bien connaître des Mourades qui fricotent avec les félagas. C'est bon, allez, vas-y, vas-y. Je vais comme il y aller, vas-y. Vas-y. Qu'est-ce qu'il a là? Merde. Je crois qu'il est mort. C'est pas vrai. Quelle tête de mule. Il a préféré mourir que de donner un nom. Je crois bien. Vous savez, les gars, s'il continue comme ça, ils vont la gagner, cette guerre. Pauvre. Mais faites attention, nom de Dieu! Ne me les tuez pas avant qu'ils ne parlent! Je dois encore faire un rapport pour vous couvrir. J'en ai marre! Bon, arrangez-le un peu. Mettez-le dans un coin et après... Je vais voir ce que je vais faire avec ce cadavre. Merde! Et occupez-vous de celui-là. Lui, il sait des choses. Mais ne me le tuez pas! D'accord? Oui, chef. Oui, chef. Tu vas parler. Tu vas parler. Tu parleras, toi. Toi, tu parleras. Je veux que tu parles. Allez-y. Allez, coco. Et débarrassez-moi cette merde. À toi l'honneur, mon chien. À toi l'honneur, maintenant. ايه هيا لالا رايحين نباتوا هنا هاور علينا الحال خلاص راني جايه هيا راني جيت وهذا تبقى هزو هكا حتى الكارة خليه ماهوش مار في نوض الوقت هذا هي راه غير ستة كاس اني نحتفطن شويه ومشينا لا هذاك هو يا ربي نفوتوا على البراج اللي لتحت براج ثانيه وين شفتوا خلاص هيا وانت ما تهزوالو معاك ما تبدلش ليه رايحين نقعدوا عام في الدوار نشوف امك وباباك يومين ولا ثلاثه ونرجعوا هاي معليش حاجتك اصلا نفتح لك الباب بارك الله فيك خويا
شحال حقك؟ اه يا راجل وانا خلاص هذا جبتكم في طريقي هذا مكان. يعطيك الصحه اخويا العزيز. ما بقالكمش بزاف، كونوا حاضرين، المنطقه هذه راه اختارها بزاف. بارك الله فيك، بالسلامه. طاحوا لينا مع الفجر، الليل رجعوا نهار، ما خلا والو، لا حجرة لا شجرة لا هايشة لا تراس. يا بخدي يا بخدي واش داروا فينا؟ يا يحرحلوا الناس كل، كي نموت كي الحيين. وانتوما كيفاش؟ احنا رابعين القربي، بقينا انا والحجاج حسر الدم. مزيان اللي ما شافوناش، خمس سوايع وانا والحاجات حسرت. طهر ربي واحد القوة. نجاكم ربي وما زلتوا هنا. وعلاش يا عمي عبد السلام؟ عبد الكريم لازم درك درك والدي يهبطوا معنا المدينة ورايحين يعيشوا هنا. لا لا يا بنتي لا لا، انا زدت هنا كبرت هنا عشت هنا وهنا نموت. كيفاش راحين تقدروا تعيشوا في القفار هذا؟ وحدكم؟ لما من البيرو والارض مازالها وكاله، القربي في نهار يتبنى بيك على العباد. ما احنا هادي طول تقصر يعاودوا يرجعوا ويعاود يحيى الدوار من جديد. تشال ما قولي لي، خويا نادير وخويا سعيد راهم في الجبل مازالهم حيين؟ ما عندهمش سمانة بنتي جاو هما والجماعة هنا. يا ربي انصرهم يا ربي. تعشوا هنا في الدوار وتبني مشات بيهم بيها لفرنسا وجاو هنا داروا فينا بنتي في الراس كما راكي تشوف. عبد الكريم زمرتك وابنك ومشي، ما عندي لا واش نوكلكم لا وين نرقدكم. لا لا با ما جينا لا ناكلوا ولا نرقدوا، جيت باش نشوفكم برك هذا المكان. معليش يا بنتي معليش، روحي تروحي بنتي راح الحال عليكم. يا ربي تلحقوا للطريق. حمد ولي لي شاك شاك. اها اكرو شاهم الخاوة فرنسا يا عبد الكريم، اجي لها قرب قرب يا عبد الكريم قرب. احنا عمالة لازمنا نقدم. علاش عبد الكريم مازال الحال هذا وين وصلنا؟ ارتاح شوية وخلينا نروحوا من بعد. اسمعي خذي راي رجلك، هيا هز ابنك وروح والملاقاة ان شاء الله لا كتب ربي زدون تشوف. هيا بني روح روح لا تنشا تشحل روح روح روح. مازال ما شبعناش حتى من وجوهكم. هيا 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 بسرعة بنتي هيك هيا روح روح يا بنتي روح روح. هيا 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 شكون معايا؟ السلام عليكم. هو عليكم السلام. خويا منين جيتوا؟ وين راكم رايحين؟ احنا من المدينة وكنا في الدوار عند نسيبي. عند الشيخ عبد السلام. راهو بابا، بابانا. من دوار الصخرة. دوار الصخرة. دوار الصخرة ما بقاش. عسكر فرنسا عنده يومين من اللي راح من موجود. أعداء الله. وقدرتوا توصلوا حتى لتم. انعميه بس خربوا كل شيء، ما بقى حتى حاجه الا الشيخ عبد السلام وعياله. الله يرحم الشهداء. بصح يا اخي كيفاش تغامر بعائلتك في منطقه كما هذه؟ خويا من الاحسن ترفد للنايكه وعيالك وتاخذ طريق الواد. هيا خفوا ربي معكم. بارك الله فيكم ربي ينصركم. شوف ماذا بيا توصلوها قبل ما تطيح عليكم الظلمه. هيا خويا اتكل على ربي. هاي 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 روح هاي يا الخوه. هيا علي عبد الله هزرب خفوا. هيا خفوا خفوا هزرب
يلا يلا يلا. هذا هو الشيء اللي كنت خايف منه، المشاركة شفتهم، وهذا الضرب هذا راهو على جالك. علي عبد الله عبد القادر روحوا منا وتخباو، كي ترجع المشارة اضرب ما تهابش. تبقى في ربعة، يلا تبعوني يلا. تحية الجزائر. صالح روح روح عبد الناس، هز العيلة وروح. هيا انتم هيا اضرب اضرب. عيلة وروح احكم طريق الواد، اجرب خفوجيك وكل ما تحت الظلمه وصلهم وتلاقوا في البلاصه اللي متفاهمين عليها. يلا يلا ربي معكم. يلا انتوما ورايا تبعوني. نهدي ورق التراح تاعي، ولا كل حال الكلمة الأخيرة ترجع لكم. اسمح لي يا سي بشير، عندي نقطة مقلقتني بزاف. نفرضوا بلي السيد هذا ما قبلش المهمة، هذا الشيء يقدر يصير. وكاين مشكل واحد آخر، كيفاش نضمنوا بلي راح يكسم السر؟ العملية مستحيلة، خايف لنروحوا فيها كامل. وش رايك في هذا الكلام يا خويا بشير؟ يظهر لي راهو منطقي. انا خمت في هذا الشيء، سير نعرفه هذي مده ويخدم معنا، نفدنا بزاف، وزيد يامن بالطوله كما نامنوا بها احنا. صحيحه. وانت يا الزبير وش رايك؟ انا مع اسماعيل، القضية ماهيش مسألة ثقة يا سي بشير، لكن العملية مفيدة كثير للنظام، وخاصة في هاد الظروف اللي رانا نمروا بها واللي صبحت فيها حرب المدن هي الفاصل بيننا وبين الاستعمار. أنا نشوف باللي القضية هذه والعملية هذه يقوم بها واحد يكون قادر وصنديد ومتدرب على نوع من هاد العمليات. مليح. واش عندكم اقتراح؟ شوفوا. لا ما عندناش الوقت دركا، القضية زوج موافقين وزوج معارضين، لازم صوت ثالث واحد اخر باش يفصل بيناتهم، والصوت هذا هو صوت سي ربح، وسي ربح الليلة هذه طول علينا. زيد لي قهوة وراسك الزبير. زيد هوني عليك يا عيشة اختي، الطيب ما عنده مادة، زيد بزيادة هزوه كما هزو الناس الكل، وراهم قالوا بلي راهم راحين يطلقوهم بكل يوم إن شاء الله. هاك الشي الراجل نتاعي يخي حكموه مرمدوه وطلقوه. طلقوه طلقوه يهضر وحده وي، ربع أيام ما خرجش من الدار، عاد ما يفرقش بين الليل والنهار، طلقوه. حرام عليك يا الوافي خويا، كيف هكا حنا رانا نصبروا في المرأة وانت راك زيد عليها؟ ها وش حنقول لك؟ ربي يهديك ان شاء الله. ها
هذا ما عندي نقول. المهم يطلقوه برك، ما يهبولو ولا في عقله، المهم نشوف الطيب قدامي برك. ما تتقلقيش يا عيشة اختي، ما تتقلقيش، روحي تغسلي وجهك وتخلي الدار ترتاحي شوية، وحنا رانا قاعدين هنايا. ليه لا، ما نتحركش من حتى نشوف الطيب قدامي. وكيفاش حوسيني نرتاح والطيب ما على باليش وينو، مرمي بين يدي لهذوك الوحوش. ربي معاه يا اختي، ربي معاه. الله ان شاء الله. كاين يا نسام، واش بيكم؟ لي بارادا والطيب هذا ما كان. وكته هذا يا عبد الكريم خويا، هزوه من الفرش وداوه بالحفها. احكمي في ربي يا عائشه، قادرين يطلقوا سراح وما يبات غير هنا ان شاء الله. العائله ما دار والو يطلقوه. علاه ما داوكش انت؟ واش بيك يا عبد الكريم؟ شو الحاله هذه اللي راك فيها؟ ما عوايدكش مال فلالي؟ يا سي بشير واش راك؟ علاش فهمتك عبد الكريم؟ الحمد لله. وانت عبد الكريم؟ الجماعة طلبوا مني نكلمك في قضية على خطر هذه المرة. هذا هو اللي كان في بالي، قلت إذا كان الأمر وصل ليك المهمة ماهيش سهلة، وراني أكدت هالجماعة باللي تقدر ترفضها. الخوار راهم واعيين بالمسؤولية واخدين بعين الاعتبار العائلة تاعك، غير ما تخممش. والمئات اللي سقطوا يوميا ما عندهمش عائلات؟ ما راني إلا واحد منهم. على بها تعجبني يا عبد الكريم. أيا معي أيا. هذا مزي مسكين، وهذا صبع السكين، وهذا طويل بلا غسلة، وهذا لحاس القصعة. دبزو دبزو دب الغار يا غرغار، ديك أنا أنت للدار. كاش خبار على الطيب ولد عيشة؟ مريم نعم، اقعدي ساعة، عندي هضرة معك. على غير الخير، الحقني خبر اليوم، ممكن غدوة يبدلوني من الخدمة تاعي، المكان آخر مازال ما تمش تحديده. وعلاش؟ وعلاش عبد الكريم؟ ياك راك قايم بخدمتك قد قد. سي اون ميتاسيون داخلة في الحركة الداخلية للمصلحة، ما عنديش اختيار، يا نقبل يا نبطل. وزيد قلت لك ما هذا راهو الا احتمال برك. هكا وبعثوك بعيد، كيفاش حندير انا والطفل؟ نقعدوا مطايشين؟ اني خممت لهذه، اذا طولت يجي السي بشير يديكم عند الحاج باباك، انا نلحق من بعد. قم دايل قم دايل قم دايل قم دايل قم دايل قم دايل.
قبل الكلام سي بشير واش راك؟ أسلمتك لاباس الحمد لله. خممت مليح؟ راك سألتني هذا السؤال من قبل وجاوبتك. شرف كيما هذا ما يطلبش تفكير. حاجة وحدة، إذا ما تمتش العملية بسلام عينك على سمير أمه. خبرتهم؟ محال. تفضل معي استناني هنا. هاي الأمانة خفيفة وسهلة الاستعمال. كده تحس من الحبة هذه؟ ما يهمش، تلقى الأولى هي الصح. فهمت. هيا عبد الكريم عيني وقرص ياك فرغة. وكيفاش مالا؟ تحبي نجيبوا لينا لا بوليس ولا؟ هاي طولت يا عن بالك السيدة بيتفرج فيك ولا؟ حبت يدك عاود طلع يدك ما طلع بالخف وقرص. نعبدو نعبدو لا تنفس بلاك بلاك دوق نعبدو. راك ميت الكوميسار خفيف ومدرب اصاحبي. وكيفاه مالا؟ ما تقربش ليه قل من زوج مترات وكي تلحق اقرص. ما تخممش اقرص. شوف هذا الكابوس يكون تحت الكرسي تاع لا بيسيكلات نهار العمليه. نديه معايا؟ لا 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 خطر عليك نهار العمليه. وقتاش؟ نخبرك في الوقت اللازم. بعد زوج مترات بعد زيد شويه. هيا روح حبه طلع بالخف بالخف طف. هيا روح كون شاطر. هيا كون شاطر روح. هيا خف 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 خف. Merci de revenir. Et bonne nuit. Ouh, quelle bouture. Salut. Et Grand René, les bonbons. Et merde, la chie. Mm-hmm.
Oh, c'est pas vrai. T'es encore debout. Oui, je suis encore debout. C'est toi qui tiens à peine debout. Ça va, hein? Ça va. La petite, elle dort. Je lui ai ramené des bonbons, ce que j'ai mis. Oui, elle dort. Laisse ça pour demain. On devait sortir ce soir, non? Ah oui, c'est vrai, c'est vrai. Mais... j'ai été retenu au bureau, là, c'est le travail. Là, c'est... Et vous vous saoulez à mort au bureau. Oh, ça va, tu vas pas remettre ça, quoi. Hein? Ma mère a encore appelé. Et cette fois, j'irai en France avec ou sans ton consentement. Je t'ai dit, toi tu peux t'en aller. Va-t'en. Hein? Va-t'en. Et sans ma fille. Pas question de laisser la fille toute seule. On en reparlera demain. Hein? Allez, va dormir. Laisse-la dormir, je te dis. Est-ce que j'ai mis ces bonbons? Va dormir. Va te là. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. لا إله إلا الله استغفر الله الله يقبل أجمعين. عبد الكريم أنام. قل لي وش كاين؟ حوالك ما مشي عجبو خلاص ليل طول. انت فاطم حيرتني ولا غير حيرتني؟ ما كان والو يا مرا، هذه امور تسرى. ساعه ساعه الواحد يغيب عليها النعاس بلا سبب. نوجد لك قهوه؟ تعملي مليح. هي معلي. كاش ما نجيب لك معايا قضيان؟ ولو تقش راحك كاين كل شيء. عبد الكريم طال فراحك.
السلام عليكم. وعليكم السلام. صهار الكريم. سي بشير واش راك؟ لا بس الحمد لله. ريح عليك. اسمعني جيب الجويد ولا لا؟ سي بشير وش هي الأوامر؟ راك مستعد؟ مستعد. اسمعي، خبيتها في الكرسي تاع البيسيكليت. إما كي تجي لحق قدام دار الكوميسار نحي كابوس من تحت الكرسي وخبي في ساكوش. مليح، بصح علاه خيرتو النهار تاع اليوم؟ على خاطر اليوم ما ينوضش بكري. راني متاكد 100% على حساب السهره تاع البارح بلي مازالو في الدار. على بركه الله. عبد الكريم اسمعني مليح، بعد العمليه اترك البيسيكليت وكمل طريقك، تلقى طلب الكحله تسنى فيك. امراه هي اللي تسوق، عندها شابو كحل، الوضع بتاع الشمس، كولا رابيش. اركب ومتحوش تفهم. عاود لي تشوف. نترك البيسيكلات، نلقى سيارة كحلة، فيها مرأة، لابسة شابو نوار، نوادر تاع الشمس، وفولا رابيش. كاينة حاجة أخرى. ما نقربش ليه، نقرص بسرعة. تعرف خير مني؟ خلص اسماعيل. خلص سي بشير. ربي يوفق ان شاء الله. امين. وتحيه الجزائر. تحيه الجزائر. Je n'apporte généralement que de bonnes nouvelles. Vos papiers, s'il vous plaît. Abdelkrim ? T'es arabe ? Oui, lieutenant. On va voir si t'apportes que de bonnes nouvelles dans ta sacoche. Soldat, fouille-le. Allez, passe. Merci, Yotra. Allez-y. Attends. T'as l'air stressé, là. Pousse-toi.
ايه خواسا اسمع Bonjour, facteur. Bonjour, madame. Vous pouvez vous approcher un moment? Oui. Vous n'avez rien pour moi? Madame Serbin. Serbin? Non. Rien. Non. Moi, j'ai quelque chose pour vous. Approchez-vous. Elle est prête. Malik غير تقرص. عبد الكريم ربي معاك. Monsieur Perec. Monsieur Perec. Ah, le facteur, t'as quelque chose pour moi? Oui. Donne-le-moi. J'ai une lettre pour vous. Tournez-vous et avancez lentement vers la maison. Au moindre geste, je vous abats comme un chien. Fais pas le con, hein. Allez. Ne fais pas le con. Et qu'est-ce que tu me veux? Vous allez tout de suite le savoir. Tu vas me donner cette lettre. Salut ma belle. Alors, elle n'est pas venue, le prince charmant? Je suis là, moi. Tu nous invites à faire un tour? Une autre fois, peut-être. Vous arrivez là, hein? Allez, embarquez-moi cette merde là. Et attention, hein? Que personne ne le touche, il est à moi. Allez.
Alors toi aussi, t'as décidé de ne pas parler, hein? Ils se sont donné le mot. Tu sais que tu risques ta vie? Bon. Alors, je vais te proposer un marché. Quelques années de prison, il pourra retrouver ta femme et ton fils. Hein? Et tu me donnes un nom. Toi, je te demande pas deux, trois, non, non, un nom. Hein? C'est honnête, non? Arrête, stop, stop, stop. Allez, calme-toi, Yves, calme-toi. Allez, ça va, ça va, ça va. Je crois qu'il en a eu assez pour aujourd'hui. Ça va, on a les moyens de lui faire cracher le morceau. Ça va, hein, on a tout le temps. Arrête, calme-toi, Yves. Ça n'en vaut pas la peine. Arrête, hein. Je crois qu'il commence à s'ennuyer de nous, hein. On va le mettre entre de bonnes mains. Des mains plus expertes. Bon, alors, débarrassez-moi de cette merde. Allez, allez. Et doucement, tu nous le rends entier. On a encore besoin de lui. Allez, hein? Tu sais, René. Oui. Je n'arrive pas à comprendre son geste. Mais il n'y a rien à comprendre. Ils sont comme ça. Tu le dis tout le temps. Les Boudioul, ils attendent l'occasion pour passer à l'acte. Non, je ne parle pas de ça. Pourquoi il n'a pas voulu tirer? Tu as eu de la chance, le pistolet s'est enrayé. Non! Je sais qu'il n'a pas voulu tirer. Laisse-moi seul. اسمعني سي عزيز واش راك؟ مانيش مليح. سمعت خبر وبالك راهو غلط. ويا ربي نتمنى يكون غلط. واش كاين؟ شوف نكلفك مهمة روح اتصل بليلى ودبر راسك كيفاش تتصل بها هي تعطيك المعلومات الصحيحة ومن بعد روح احكيهم كامل للسي البشير النجار شوف واش يقول لك ربما يغير الخطة وروح قول لي ها نقول لك انا اللي نتصل بك ربي يعاونك في الأمانة سي عزيز غير الخير ادخل ادخل سي بشير وبعتني عزيز عزيز تفهمنا عبد القادر سي عزيز فضل نجيك انا عبد الكريم واش صرا وين راه عبد الكريم الا غالب العمليه فشلت وسي عبد الكريم ما
لقاو عليه القبض. الله اكبر الله اكبر، لا حول ولا قوه بالله العلي العظيم. راك متحقق، ليلى كانت لتم واكدت لي باللي دواها حي، والكلب الاخر ما عندنا حتى خبر عليه. سي بشير، وش هما التعليمات؟ مازال كل حاجة في وقتها، لازم تخبر الجماعة يخطيو هذاك المكان اللي راهم فيه. بصح ما يكفيناش الحال باش نخبروهم. لا يكفي يكفي، عبد الكريم راجل عنده شجاعة، على بالي بلي يعطينا الوقت، ما تخممش. لا كل حاجة عرفني غير أنا، السلسلة تحبس عندي. راح وليدي أخرج منها، روح من النور. وانت واش راح تدير سي بشير؟ الواجب. Eh, hey, mon petit René, t'as remarqué, la place est vide, hein? Tous les rats sont chez eux. Bien terré, là. Tu vois, mon gros René, je t'avais dit que les rats dorment. Alors, mon petit facteur, hein? Tu vois, je voulais pas rentrer chez moi avant de passer te dire bonsoir. Ouais, tu sais, hein, je n'ai rien contre toi, rien, absolument rien. Et même j'ai été très heureux quand tu as remplacé le vieux Christian comme facteur dans le quartier. Bien que les gens avaient des appréhensions. Hein, j'ai fait taire toutes les mauvaises langues. Tu sais bien ce que disent les pieds noirs de vous, les bougnoules, là. Oh, il faut jamais tourner le dos à un bougnoule, il te poignarde. Il faut pas lui donner un doigt, il te prend un bras. Ils avaient quand même un peu raison. Hein. La preuve, hein, tu es la preuve vivante. Et puis tu m'as toujours amené des bonnes nouvelles dans ton courrier, là. Sauf le jour où tu m'as amené le télégramme qui annonçait la mort de ma mère, oui. Hein? L'arme n'était pas vide. Oui, je sais, je sais. Ça y est, ta langue s'est déliée. C'est vrai que l'arme n'était pas vide. Et alors, pourquoi tu n'as pas tiré? Hein? Cas de conscience? Hein? Hein, facteur? Cas de conscience, Bounoul? L'arme n'était pas vide. L'arme n'était pas vide, oui, c'est vrai qu'elle n'était pas vide. Elle n'était pas vide. C'est vrai qu'elle n'était pas vide. Et alors, et pourquoi tu n'as pas tiré? Pourquoi tu n'as pas tiré? Pourquoi tu n'as pas tiré? Pourquoi? Dis-moi pourquoi tu n'as pas tiré, salaud!
Tu sais, mon petit facteur, tu vas passer la nuit la plus épouvantable de ta vie. Et demain, tu viendras me supplier à genoux, là, comme t'es là, à genoux, pour mettre fin à ton calvaire. Et tu sais, tu vas pas me donner un seul nom. Tu vas me donner toute la liste. Demain, tu seras un moulin à paroles. Bonne nuit, mon petit facteur. Dis-moi, ce serait bien qu'on trouve un petit bougnoule dans la rue, comme ça, après le couvre-feu, on peut le tuer, c'est bon, non? Un petit carton, enfin. Enfin, tu t'apprends. Quel plaisir! شكون؟ سي بشير صاحب عبد الكريم. سي بشير عبد الكريم ما كانش؟ على بالي بنتي على بالي، حلي الباب حلي، هو اللي بعثني. مساء الخير يا بنتي. مساء الخير. اسمعي لي، لمي الحوايج اللي يسحقيهم، وجدي الولد، وياي منا بالخف، هياي معايا. وين نمشي معاك انا؟ عبد الكريم مازال ما جاش. عبد الكريم؟ عبد الكريم حكمتي ولا بوليس؟ حكمتي ولا بوليس؟ روحي وجدي ما تخافيش راني نستناك انا، من بعد نفهمك روحي. ما تقوليش خايف خياك براياني بلاي يدلك في عيني علي Je veux voir tout le monde ici. Et tout de suite. Vous m'entendez? T'habites ici, toi? Oui, monsieur. J'ai né ici. Où est la chambre d'Abelkine? Facteur. Là, ici. Ça va. Police! Ouvrez la porte! Mais il n'y a personne ici! J'en étais sûr. Bon. Fouillez-moi tout ça. On peut bien tomber sur quelque chose d'intéressant. Toi, va me chercher un ou deux voisins. On cherche toujours quelque chose. Vous êtes parti, la femme s'est volatilisée, hein, et elle a fui le gosse. Vous avez bousculé les voisins, personne n'a rien vu, personne n'a rien entendu. Oui, chef, c'est la loi du silence. C'est la loi du silence, c'est la loi du silence. Alors, réfléchissons. Si la femme est partie, ça veut dire qu'elle était au courant de ses activités. On ne peut pas l'interroger puisqu'elle a disparu. Alors, en signe de représailles, vous allez m'établir la liste des oncles, les tantes, les cousins, les cousines, les neveux, les nièces. Ils vont me ramener toute cette semaine-là ici. D'accord? Oui, chef. Allez, vous pouvez disposer. Bon, rien. Vous devez que je vous Madame, j'ai tout short à l'berh l'dar. Si Abd al-Karim me koun ghir andam. Ou je vois, Zoubir, n'aime l'hala t'bqa qui m'a raï. Kli basra wal. ولازم مؤقتا نوقف كل العمليات اللي كانت مخططه
من على 24 ساعة راوي بان كل شيء. تدعو على المجرم هذاك ولا لا؟ باح باح شافوه خرج من الكوميساريا. راهو جاي نهرب. ما كانش عبد الكريم واحد. Avant de commencer, j'ai une question qui me turlupine. Et tu vas y répondre. Pourquoi tu n'as pas tiré? À cause de la petite. J'ai pas pu. Personne ne voulait le croire. Alors comme ça, vous êtes capable d'avoir des sentiments. L'enfant est un être sacré chez nous. Quelle logique. Vous avez des sentiments pour un enfant dont vous allez tuer le père. Combien de pères avez-vous assassiné, monsieur Yves? Je suis du côté de la loi. Et moi de celui du droit. Pour nos morts. Vous parlez d'élimination. Pour les vôtres, vous parlez d'assassinat. Parce que vous êtes bons. Nous sommes mauvais. Vous êtes civilisés. Nous sommes barbares. Vous êtes supérieurs. Nous sommes inférieurs. Voilà ce que vous voulez nous faire croire. Eh bien, aujourd'hui, c'est fini. Cela vous donnait le temps de nous rendre esclaves. Et là, c'est fini. On veut redevenir un peuple libre. Libre. Tu causes pas, mais quand tu t'y mets... Ouais... Le tort de vous avoir appris la langue française. Ouais. Eh bien, tu sais, ton geste a été inutile. Tu aurais dû me tuer. Parce que ma femme et ma fille sont partis. Ils m'ont abandonné. Eh oui. Et toi, t'as de la chance. Ta femme et ton fils sont restés fidèles à toi. Et même... ils sont là. Laissez ma femme et mon fils en dehors de cette histoire. Tu me donnes un nom, un seul nom. Et t'es libre. Je n'ai rien à dire.
Hé, hey, réveille-toi. La femme de ménage va venir ranger ta chambre. Vas-y, avance. Bouge, arrête. Commissaire. Enlève-lui les menottes. Assieds-toi. Tu peux disposer. Oh là! Moi, il tend à ranger mon salaud, là. Eh ben voilà, nous sommes arrivés à la dernière étape, toi et moi. Ce soir, je vais te remettre aux services spéciaux. Tu as dû entendre parler de leur méthode, hein? Bon, là. Ça va pas être facile pour toi. J'aimerais pas être à ta place. Alors, voilà ce que tu vas leur dire. Tu as essayé de tirer, je t'ai désarmé. De toute façon, c'est la version officielle. T'as pas le choix. Hmm? Je n'ai rien à dire. T'as rien à dire. T'as rien à dire, hein. C'est tout ce que tu sais dire. Je n'ai rien à dire. Bougnoul est têtu. Une dernière chance. Un nom. Et tu verras ta femme et ton fils avant le grand voyage. La preuve, je n'ai qu'un seul coup de fil à donner. Allô? Pour la femme et le fils, vous me les ramènerez dès que je vous le dis. Vous me les ramenez dès que je vous... C'est pas la vérité. Ne l'aie pas, l'imbécile, donne-moi cette arme. Comme c'est bizarre, on se retrouve au même point de départ, toi et moi. Hein? Je sais très bien que tu ne peux pas t'en sortir cette fois-ci, là. Hein? Hein? Ouais. Mais cette fois-ci, il n'y a plus d'enfants entre nous. Oh merde! Commissaire! Qu'est-ce qui se passe? Il m'a eu!